22, Art Peter, 7, Kovačič Jure, 8, Komar Cvek, 17, Sploh Rok, 10, kapetan Kovačič Dejan, 13, Milinković Igor in na klopi za rezervne 12, Travnik Tomaž, 11, Istra Uroš, 5, Potočnik Slavko Ošpej, 6, Kozjan Oskar, 18, Borov Mitja in 9, Artur Urban, glavni trener Čajić Armin. Postava domačih 1, Krijić Nikola, 2, Abdić Adnan, 13, Murat Agić Alan, 4, Hadžipašić Alan, 5, Vidić David, 6, Strajner Naj, 20, Belić Alek, 8, Poler Ned, 9, Petrović Denis, 10, Ivanovski Miran in 17, Vidić Marko. Grenot, grenot! Ajde, reakcija! Gremo not, gremo not! Veće! Deda! Veljo, gdje si? Druga, plus! Druga, Mare! Druga! Za ključ! Prej! Oštra! Maro! Evo ga! Delaš drugo! Gre Mura leva! Ajmo zdaj odloži! Šut! Veljo, greš! Še! Šut! Delamo kontro! Obaran! Sam, mene vida! Deli drugo, Veljo! Gremo not! Ajde! Ajde, Zoki! Znaš to? Bravo! Gol za domače iz najstrožje kazni, 2 proti nič, 3. Moš prijet, vida! Bravo, Nad! Ja! Bravo, Ado, okej! Dobra, ajde. Mura! To! Tako je! Ajde! Uzame 1 na 1, ej! Bravo! Nal, prideš! Ja, bravo, Milo. Ajde, ljudi kut! Ma ja, Ben. Dobra! Pazi, krva! Idemo not! Deo not, tako reši pas. Pazi offside. Prejo! Gol za domače, 3 proti 1, strelec, Pedić, 2.
5 mora! Ta mora dela 2 na 1, ej! Kar 5! V gol! Glas! Ajmo, ja! Bravo! Prva! Ajde, za lomicu. Tam! Spoj to! Ajmo! Še! Gol za domače, 5-1, Denis Petrović. Ena! Bravo, Pero, bravo. Pušči, ne pušči! Mal ven! Pokinal, bravo Lima! Dobra! Bravo, pas! Dela drugo! Bravo, Mirci, Dubina, bravo! Gol za domače, 6-1. Naš gol out. Ključ! O! 5 po štartino! Bravo, Denis. Evo ga, gre Lima. Igra! Bravo, Veljo, deli drugo, bravo! Zaključi! Ajmo, Veljo, bravo! Bravo, 5-3. 7-1. Konec tekme, enka Brine Grosuplje, enka Bohinj, končni rezultat 7-1.